ួរសារជាថ្មីម្ដងទៀតពុកម៉ែបងប្អូនបាទថ្ងៃនេះដែរជាថ្ងៃថ្មីមួយដែលខ្ញុំបានទទួលថវិកាឧបត្ថម្ភពីសប្បុរសជនយើងដើម្បីគាត់ផ្ញើមកតាមរយៈបងប្រុសម៉ៃកូបាទដើម្បីឲ្យខ្ញុំយកទៅជួយទិញជារទេះពីការបាទរទេះពីការជូនទៅដល់មួយប្រុសម្នាក់ដែលគាត់មានពិការភាពពីកំណើតបាទហើយត្រូវបានម្ដាយមិនមានជាមុខរបរអ្វីទេហើយចិញ្ចឹមកូនពិការដែលខ្ញុំបាទថ្ងៃមុនបានដកនិធិវិការឧបត្ថម្ភរបស់សប្បុរសជនយើងចំនួន $50ដើម្បីជួយឧបត្ថម្ភទៅដល់គាត់ដើម្បីឲ្យគាត់ចង់លក់ជារបរគ្រឿងបាទឥឡូវនេះក៏ស្របពេលនេះក៏មានសប្បុរសជនយើងដែលគាត់មានចិត្តអាណិតអាសូរទៅដល់ក្មួយប្រុសគាត់បានផ្ញើថវិកាតាមរយៈបងប្រុសម៉ៃកូប្តីអាណិតអាសូរទៅដល់ក្មួយប្រុសដែលឃើញណាមួយម្ដាយគាត់មិនមានជាមុខរបរអ្វីដើម្បីរកស៊ីចិញ្ចឹមជីវិតទេហើយអញ្ចឹងក៏បានសប្បុរសជនយើងដែលបានឧបត្ថម្ភមកនេះគឺគាត់ឈ្មោះសុភីថ្លាងបាទសុភីថ្លាងគាត់ឧបត្ថម្ភ$20សម្រាប់ថវិកាទិញជារទេះសម្រាប់បងប្អូនប្រុសពិការនិងលោកអ៊ំឡៅច័ន្ទបាទនិងលោកអ៊ំឡៅច័ន្ទគាត់បានឧបត្ថម្ភថវិកាចំនួន $160បាទ$160សម្រាប់ថ្លៃទិញរទេះបាទដើម្បីជួយទៅដល់ក្មួយប្រុសពិការអញ្ចឹងឥឡូវនេះខ្ញុំបានធ្វើដំណើរទៅទិញជារទេះរុញរួចរាល់ហើយពុកម៉ែបងប្អូនខ្ញុំទិញរទេះរុញអំបញ្ញមិញនេះខ្ញុំទិញនៅខាងភ្នំពេញគឺតម្លៃ$105បាទ$105អញ្ចឹងថវិកាសរុបរបស់ក្មួយប្រុសដែលសប្បុរសជនយើងឧបត្ថម្ភមកនេះគឺមានចំនួន $180បាទអញ្ចឹងខ្ញុំដកទិញជារទេះរុញនឹងអស់$105អញ្ចឹងនៅសល់$75ទៀតខ្ញុំឥឡូវនេះកំពុងតែធ្វើដំណើរបន្តទៅមុខទៀតដើម្បីទៅទិញគ្រឿងឧបភោគបរិភោគដែលមានជាអង្ករទឹកត្រីទឹកស៊ីហ៊ូអំបិលវិជេងប្រេងឆានិងមីបាទនិងត្រីខដើម្បីជូនទៅដល់គាត់ដើម្បីបានទុកគ្រាន់ទៅដោះស្រាយនៅជីវភាពបាទដោយសារគាត់មានការខ្វះខាតនិងមានជីវភាពក្រលំបាកបាទអញ្ចឹងពុកម៉ែបងប្អូនសូមអញ្ជើញទៅតាមដានទស្សនាបន្តទៀតពីដំណើររបស់ពួកខ្ញុំឈ្មោះទៅទិញអង្គរនិងគ្រឿងឧបភោគបរិភោគផ្សេងផ្សេងហើយក៏ថ្ងៃនេះក៏រីករាយសប្បាយចិត្តណាស់ដែរដោយសារមានវត្តមានអ៊ំប្រុសបាទអ៊ំប្រុសដានីយ៉ែលដែលគាត់អញ្ជើញមកពីសហរដ្ឋអាមេរិកបាទគាត់បានរួមដំណើរជាមួយខ្ញុំផងដែរដើម្បីធ្វើជាទៀនផ្សេងផ្សេងនៅគ្រប់ទីកន្លែងបាទអញ្ចឹងពុកម៉ែបងប្អូនសូមអញ្ជើញទៅទស្សនាបន្តទៀតពីសកម្មភាពពួកខ្ញុំទៅទិញជាអង្គរដើម្បីយកទៅជូនទៅដល់អ្នកមីងបាទសូមអញ្ជើញបាទThank you.
bạn thì nhóm bạn xôm cướp nâng chấm điệp xua phục mai bóng bóng lục ta lục dây ông phù minh bà thằng anh đi đây ở lớn đi nhóm bạn thơ bơ đầm na mà đo tiền nhà mình thật hình bà ở lớn đi nhóm bạn thơ bơ đầm na mà đo lòm dọc nội tây và thô mì đằng co 20 kg mì là không một mùi kê trầy kho mùi dua bà tật trầy mùi dua tật sỉu mùi dua bên cha mùi đom bà đầm bây giờ mà bà cô chú nhà mình đang chui đọt sài nhà chi về phía quan bà hay đang nòm dọn nơi đặt tay hơi đôi ni mùi mà phong đai bà đòi thay bạc ông bà thom đọt la thay đi cứ tam là dạ tổ phí hay nông bà tam là dạ bong số phí thang bà đại quạt ông bà thom mà phơi đô la bà đang lục ông lau chân quạt ông bà thom chấm luôn 160 đô la bà tam là dạ bong pro Michael làm bây ở nhóm do bật tinh chỉ tây và thô năng ở đất tây hà nội đi chu từ đó môi pro bà chẳng bật to từ đi nhóm có xô xua sục tung nè minh bà đây là ngày muốn nhóm ban ông bật thom thay ca đó nè minh làm bây giờ còn lụa bỏ bo năng thưa đam tôn bảo năng ở đọc gì tuổi tiên bà chẳng chỉ miệng xua nè minh bà hay mà dây nè minh nhà một là bo đi nâng bàn và com nữa bà hay bà lụa chi bỏ bó bị bệnh bà có lụa về thay dương trạng làm cua này bà hay lụa đại cho đấy mình chẳng bà hay đam tôn vẫn đang mưa tới khổ khó nào đấy bà trong lụa bà trong lụa chi ở vấy tiền mình bà bà hay khmui pro ni quat men chmuoy dai con kuen ba con kuen hay praman chnam hay dai quat ot dai ban chinh te khang krau ơ chieng 20 chnam tang po leng ruoch mo leng ban yo te krau quat neu te khnong teah chang teu ba hay ba ឲ្យម្ដងយ៉ាប់តែតោះឲ្យចេះហោលុយរកកាក់ហ្នឹងទៅបានដាក់3 ដងបាទបាទហើយឲ្យលុយគេបាទខ្ញុំទៅមកកោខ្ញុំទៅទៅទៅទៀតមានចានហ្នឹងហើយដោយសារថ្ងៃនេះគឺបានរទេសហើយអញ្ចឹងខ្មួយប្រុសប្រកាសជាបានទៅក្រៅទៅអីដើម្បីយកខ្យល់អាកាសខ្លះហើយបាទហើយនឹងមានសុបាយចិត្តអត់ទេដែលបានថាវិការនឹងរទេសរុញនឹងអូគ្រឿងអូភោគបរិភោគនេះបាទ bà chân con ta miền phía bắc đây đang bay xuống non từ ông Sài ấy បានប្រាក់ចំណូលបានច្រើនបានទឹកទឹកដែរនឹងមានប្រហែលជាបាទចាំទៅដំមកយកទៅមកចាំតែមកកបរនឹងមានប្រហែលប្រហែលហើយពេលដែរឡើងវិញឲ្យឡើងឡើងទៅវិញបានបាទទឹកទឹកបានអីខ្លះចាទឹកបានអឺសិនកិនតកចាដល់ឲ្យថាទឹកថ្មីទឹកតកហ្នឹងក៏ទូទូរបស់យើងចាស់ដែរអត់ទេមកពីខ្សែខ្សែរបស់គេសិនហ្នឹងអត់ហ្នឹងចាំមើលថានេះយើងអាចសាងគេវិញប្រហែលដែរ bà ແລະລະບົບມັນກັດຕັ້ງຕາຄົນອາບາດຫືມມາຈັ່ງອໍໃຫ້ຄົມມາເດຈັ່ງແນ່ນຶງເຄີຍຫາຜູ້ຍົມບານຂອງພາສາທີ່ຄືຍົມບານປອມນໍຫນຸຍຫນຶ່ງຖັກການຄວັດຄືນໍມີປະທານທີ່ໃຫ້ນັງທີ່ໃສ່ຄືໃສ່ຕໍ່ຄົນມີຕາຄົມມາບໍ່ໂອນດາເນົາອັນນີ້ສະຫມອງຄວັດບານເຄີຍໃສ່ວິດີໂອຍົມປະມານນັ້ນດອລຄົນມີຈັ່ງລົບເຄີຍຫາລົບຍົມຄືບານຕິດຕິດນີ້ຄູນດອລບໍ່ໄດ້ບາດສະບາຍຈ
bà chân bà chân tia đáy mùi mới bà chân mùi tia đáy mùi tia đáy mùi bà tia đáy mùi bà khởi thác quạt sáu bài chất quạt bàn ở tay hay nào mùi quạt bàn khởi thòm chết kháng cà rưu phong đại sai quạt khán khởi nhờ tất tập hiệp kháng cà rưu chân nào mà hai phục mai bóng bóng bà hay khi nhóm bát còn nơi tay mình plek tháp bà ca ô bà thòm là thla thlay đó bà sọp đó chôn dương đại quạt biên chất chất thla nông ca chay đầm lê nhưng sẽ đầy lò ní đại quạt bàn ô bà thòm tháp bà ca đầm bây chui nhà mình bà đại sai quạt khởi nhà đất nhà mình đôi giờ nhà mình miên côn bì ca chứ phục mai bóng bóng bà chia sẻ nè ông bà thom nó cứ bong sụp phi thang bà nằng cầm cua sá nằng lục om lái chân bà đại quạt miên chật sập rồi sờ thoa nông ca chạy làm lấy đi trong bài của sôm ở côn tất cả là lục om nằng bong sụp phi thang bà bà Bao nhiêu tiền bao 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 anh đang ở đất tây, chụp lại đất tây này tầm lại mười pram đô la, ba hay đang ở đất sol chật sáu pram đô la, khi nhom bay chạy tinh chia kêu đường ôp bộ đi phố này, oh chấm nuôn ha sáu pram đô la, ba hay thả bị ca đại đất sol cứ một pay đô la này mấy nhá, hay thả bị ca đang oh sáu rốt mười pay sáu đô la, chăng khi nhom đất sol thả bị ca một pay đô la này nhom chun đất tây đại minh và thái em thiết đấy, ba nằm bay đo sải này thả chỉ một phiệp. Bà hay nè mình miền biển bây giờ đang bị chôn po đó là bong sụp phi thang nâng lục om lái chăn bà sầm chơi ตัวเตียนเรียนบ้านแต่หมดไอ้กระลองเรียมระหูกับไอ้กวนเรียนไอ้ยังอ่ะจ้าเออไอ้กวนบ้านตกตกอ่ะคนใจกวนไอ้กวนตอนไอ้ขยมนั่งอ่ะจ้าบางยิ้มไอ้เก็บไปเรียนที่เต้ยังแต่มันนั่งตกอ่ะคนใจกวนบ้านบ้านขยมบ้านก็โซมกรุบนั่งทลายอ่ำนอคุณชีพเสะ đó là sau đó chôn dương đại miên chất sau đó thoa cứ bong sụp phi thang bà mình đang chỉ bong được ôm thế để xa trong bàn khơi cho mua đừng chăng cứ trong hai bong sẵn cho bà bong sụp phi thang nằng cầm cua xa trong bàn ở sôm thèm nó côn bà nằng bong lục ôm lái chân bà lục ôm lái chân cửa sôm thèm nó côn lục ôm nằng cầm cua xa phong đai hay đang chơi xe có con đã đo bong micro phong đai để quạt bàn phom lom để thả bạc ca tặng đi bà một là mấy phía ta mà dạng nhóm bạn bà hay trong cái đó đi nhóm của xôm chun po từ căn bong sụp phi thang cả đôi chia là om lái chân cả đôi chia bong micro đang phục mai bong phong tặng đại của phong ở tu sơn đi phong xôm chuột tại sông sập hẹp một cột bà đang dụ dân du sập hẹp là o chơi xe chuột được phật po tặng buôn bạc ca cứ ở dụ vấn á sập khắp lẽ còn bay kliên kliên lai bạn bà chẳng là trong cái đó đi khi nhôm mà có xôm sơn lông po tất cả nhà mình đảm bảo giỏi quạt ở rung nhiều đất tây cồn pro quạt đảm bảo trên tất cả cái đó đảm bảo giỏi quạt vô cho là cá bà phù quạt quạt bàn khơi nhà khan khan khơi cho là cá chỉ du cho nào mà hơi bà chẳng là cha mà sơn lông po này bây giờ rung tất cả cái đó nhà mình nhé bà hay trong cái đó đi khi nhôm mà có xôm group thay làm nó côn phục mai bằng phôn tặng o cái đi bà
chúc chúc lần sân mà con trên dưới ấy mình ba mặt mai sợ bài chết đấy không sợ bài chết đấy bài chết đấy sợ bài chết đấy mui bài chết đấy mui còn sợ bài chết còn mà sợ bài chết còn đại ban trên mặt cây rồi còn ban trên mặt cây trên còn sợ bài chết còn bà chôn với nhau mình chôn với bà xong phục mai bóng phong chui chơi subscribe nhóm nhà môi phong nâng cho chú con đăng phong nằm bây giờ tôi bán là video thamay thamay ông pi channel là bọc nhóm bằng to tiết phục mai bóng phong bán.